Ndimveni ya Malawi, dzina langa ndi Natasha. Amayi yanga anamwalira ndi kansa, inali 2010, ndili ndi zaka 10 abale. Nthawi imeneyo bambo wanga atamwalira kale, ndinali mwana wang'ono, ndinkangolira. Deforestation, ndinkasowa mtengo wogwira. Ndinkaona ngati achibale andisamalira, koma nandikana onena kuti neyo sandidziwa. Nde ndimapemphetsa kuti ndidye mwina, koma anthu ambiri amangonditchula mayina. Ena amaona ngati umasiye undidala. Pano nasolowera daily kugona ndi njala, koma ndikamagona ndimalota ndithu nditachena, moyo wanga utafika pena. Mama wakukacha nkhawa imandisautsa, nde ndisanagone ndimapemphera kusache kukacha, mavuto kuchuluka, mtendere ndi usowa. Ndati nabola kusache kukacha, nkhawa kuchuluka, pogwira pandisowa. Yeah, Ambuye ati muzabwera ngati mbala, muzapeza anthu ena atangokhala, ena ali kubhala, ena ali kuvepi, ena akuthamanga ukaona nyawu kwa senti. Akuti musanabwere kuzabwera chibisti, pachipumi pake pazakhala zima 6. Ndendumazifunsa ndekha, chenicheni chiti? Akumakambaso zambiri mbiri scientist, Baibulo lanu anthu analipanga twist, zosawasangalatsa anapanga delete. Mpingo uliwonse kuona ngati ukukhoza, sakudziwa madziwa zoona ndi Yehova. Nde ndimadziwa kuti muzabwera ndithu yawe, kuzatijaja tonse, ndipo palibe azathawe. Nde mukazabwera chonde musazandiwale, ndine munthu wochimwa kwambiri, koma muzandipase, oh, muzandipase mapiko, mapiko, muzandipase mapiko, ndisauluke nanu ulendo wakumwamba. Mapiko, muzandipase mapiko, ndati mapiko, muzandipase mapiko, ndati mapiko, muzandipase mapiko, ndisauluke.